реальний початок года. І от якраз у тим регіоні, про який ми говоримо, якраз він і був Новим годом завжди. Ось, ми з вами, звичайно, знаходимося на старожитному Близькому Сході, або у ранній Римській імперії. Так? І то, це от початок Нового року тепер, основи равноденства. Ну і заодно віншую вас з надходячим великим присвятом. От бачите, тут і покойчик так упригожений добре, нам святочно, радосно. Так що ми от таким з вами. Свято ДНР маєте на увазі? Так. Стагоддя, не просто свято. Стагоддя. Завсюди двосвят. Штогод супадає 25 сікавіка, супадає обвящення білоруської незалежності і Добровещення. Сьогодні це стогоддя, тому що завжди такі, це ще створює білоруську ментальність. Такі речі, так? Такі двосвяти. І це у нас ж ціле поетичне плинь велике, зв'язане з Добровещенням, зв'язується з Білорусью. А сьогодні тут ще й у тих, хто по Григоріанському календарі ще й Верниця отримується. А ВНР, не просто ВНР, а правда стогоддя. Так що тут таке наше, як я вчора у записі казала, це наше національне свято над святами. Пункт Адліку нової білоруської державності. Так що, де б ми у дочиненні до цього не були, це свято, і я вас всіх віншую. От, ми, значить, от починаємо з вами наш академічний год. Таким чином у нас буде 10 зустріч. Ми починаємо час сьогодні. Ми повинні укластися десь до кінця травня. Там цікаві, що буде, там захопимо. Термін у нас максимум до середини червня. Будемо раз на тиждень займатися. І от покуль тут перед нами є занятки, ми будемо по такій годині зустрічатися, але там через кілька тижнів ми тоді перейдемо на кришечку раніше часу. А 7-й буде починатися. Буде нам зручно. Минулий раз, коли ми з вами робили, у нас було тоді много вельми пожаданням, чим нам зайнятися наступний раз, а наступний раз це ось тепер. И вельми много совпадало на то, что просили что-нибудь нового по заповеду. И конкретно просили Евангелие Марка. И таким чином я подумала, что мы как видим разница. Что мы вот сегодня этим разом попробуем почитать и разобрать один из самых складаних текстів Еверита. Самих складаних текстів, які у нас є, з якими ми ввогуле сутикаємося, це Євангелія Марка. Розниця, безумовно, у досліджуванні Єврейської Біблії і Нового Заповіту досить велика. Ми про це з вами говорили кілька років тому, коли ми робили курс по текстуальній критиці. Але от, знов-таки там треба то все наглядати, але ви спочатку скажіть, чи у вас з цим у вас окей, не? З чим? Що ми будемо робити з Марком. Марк? А будемо ли ми обмірковувати переклад? Переклад? Який ви робите? Переклад, який я роблю, ну так само треба, звісно, обмірковувати. Що тичиться перекладу, які я роблю, от я просто так само аудиторії прочитаю. Хто читав? Новий переклад, нову білоруську Біблію, новий переклад Біблії. І частково. То, що було у 3 номерах дієслова 17-го року. Підніміть руки, будь ласка, хто читав. Так я бачила. Всі 3, так? Всі 3. Всі 3. Это, видите, все тройка много учиться, так коли кажуть, така попасть до початку Другої світової війни, коли там Балтійські країни там на одну напали, а другая пише, урад одной пише другой, на нас напали, дошли эти танки.
дапамажыце нам. А ім адказ пішуць, вам адзін ці ўсе тры. Вот, так вот, это докладно с моим перекладом, усе три, да. Оно мелося 5 у минулым году, и мусил в первом номере, хотя бы я все спознялась, но так я не зробила. Четвертый я его еще зроблю. Это я обещаю. Каяна. До тих, хто не читав, до всіх, значить, хто не читав, наприклад, на половину прочитала, половину не прочитала, прочитайте, коли ласка, так само пойдете. Значить, я вам просто в курс введу 2 слова, так? 2 слова нам треба настрой зробити на дослідження Біблії, так наш якраз буде нашим настроєм. Чого ми нам взялися за цю справу? Це зрозуміла реч. Ми так от говоримо, якраз перед 100-годзем ВНР це можна вельми добре промовити, що беларуская мова адзіная з тытульных моваў у нашым свеце. Тытульныя мовы – это мовы, зразумела, якія ўваходзяць у назву краіны. Адзіная з тытульных моваў, на якой дагэтуль няма перакладу поўнай Бібліі, якая ёсць асноўным падмуркавым тэкстам і пунктам зборкі заходняй цывілізацыі. І таким чином можем казаць, што беларуская культура адзіная з тытульных культур, якая не засвоіла асноўны тэкст сваёй цывілізацыі, таким чином яна не можа быць натуральна лёгка інтэграваная ў гэтую цывілізацыю. І безумоўна, пераклад можа быць зроблены, цяпер уже не той час, на свой цягнік не спазніліся, час уже не той, і роля гэтага устаноўчага падмуркавага тэксту зусім не тая. Калі мы зробім гэты пераклад, хто-небудзь, мы, в сэнсе беларусы, это не значит, что что-нибудь зменится в дачыненні беларускай культуры і цывілізацыі. Але калі мы не зробім, мы однозначно застанемся там, дзе мы ёсць. Гэта ўплывае не толькі на інтэграванасць, тому што інтэграванасць – вельмі сур'ёзная рэч, сапраўды, Александра гэта ўжо сказала, сапраўды у заходніх культурах. Вот цяпер, у 21 стагоддзі, ўжо другая дэкада 21 стагоддзя сканчаецца, і от у гэтым часе вельмі добра відаць, што у секулярызаваным такім грамадстве, у секулярызаваным грамадстве, дзе сапраўды Біблія далёка-далёка не адыгрывае тую ролю такого асноўнага маральнага аўтарытэта, як яна была калісьці, яна натуральна, на ўзроўні, нам просто можна сказаць, на малекулярным узроўні вбудаваная ў сучасную культуру. Уявляеце сабе? То есть яна, калі мы говорим про то, что яна, ясно, что вот такая вот роля такого вот основного авторитета, до якого заўсёды можна звярнуцца, заўсёды апеляваць, а на гэтай ролі ўжо не адыгрывае. Скажем так, эта роля значит зменшилась. А тым не менш, яна засталася вот на ўзроўні ДНК фактычна культуры. Што такія схаваныя спасылкі на персонажаў, на вобразы, на сюжеты будуць гучаць пастаянна у літаратуры, у фільмах, у абсалютна вот, у папулярнай музыцы, у рэкламах. Ну, не кажучы там пра такія вось нейкія больш такія сур'ёзныя глыбінныя культурныя пласты, але нават на самых паверхневых культурных пластах гэта гучыць. І калі вот нашыя людзі слухаюць гэтыя кліпы, ці там глядзяць гэтыя рэкламы, ці што-небудзь, яны нават не распазнаюць алюзіяў на Біблію. Не распазнаюць. Таму што Біблія не засвоеная культурой. І, конечно, гэта звязана з тым, што Біблія не была перакладзена, а тыя пераклады, якія былі, не сталіся прынятымі тэкстамі у культуры. І гэта вельмі сумна, таму што, зноў-такі, гэта правда, это сапраўды устаноўчы тэкст. Мы недавно у калегіуме займаліся Месапатаміяй, мы читали Ильгамеша, і я казала, што Ильгамеш – это ввогуле установчы тэкст, ввогуле чалавечай цывілізацыі.
І Біблія має алюзії до його, тому що він старіший. Але конкретно для заходньої цивілізації, раніше можна було казати європейська, але тепер це просто вся заходня. І та цивілізація, до якої хочемо, не хочемо, ми належимо. Для її установчий текст, який єднає всю цивілізацію, це Біблія. І тому, коли вона не засвоєна, це велизарний мінус для культури. Для індивідуального чоловіка, безумовно, Біблію треба вчитися. Знову-таки з тих самих причин. І от тут, коли ми з вами тут на цих заняттях говоримо, ми не говоримо про Біблію у релігійному сенсі, ми не говоримо про Біблію як основний текст християнства навіть. Ми про це не говоримо, ми говоримо про Біблію як в принципі, самодостатковий текст, навіть який є підмурковим для формування, становлення, розвиття і самоідентифікації, самотоїсності нашої цивілізації. І сюди всі релігійні аспекти, вони сюди улучшені. Переважно ми займаємося єврейською Біблією. Да? Більш частей. Новым заповедом мы занимаемся радей, значит, что тычется взаимодочинению занятков з єврейської Біблії і Новим заповедом. Чому ми не говоримо Старий заповіт, чому ми говоримо єврейська Біблія? Так само в основах нагадаємо. Старий заповіт – це виразно християнський термін, який має на увазі одразу ніяку парність текстову. Да? Старое нове. Старий заповіт має на увазі, що до його буде щось нове доставлено. Коли ми глядимо з пункту гледження самих текстів, які склали канон Старого заповіту, вони мають свою самодостаткову історію, вони мають свої самодостаткові взаємосувязі, вони перегукуються один з одним, і вони утворюють самостійний корпус тексту, який послужив, безумовно, десь ось одним з відправних пунктів для створення новозаповедных текстов, особливо Євангелія і Апокаліпсису, в меншій ступені таких практичних текстів, якими є послання і апостольські дії. Это одна речь. А другая речь то, что по колькости книг, по самой улучшенности у канон, Старый заповед не совпадает с єврейською Біблією. Пам'ятаємо це, так? Старий заповіт улучшає у різних традиціях, у різних уже християнських традиціях. Тут уже ми ніяк не обійдемося там якими-небудь цивілізаційними апеляціями. Тут уже конкретно вельми християнські, конфесійні традиції мають свої канони, що тичиться Старого заповіту, і ці канони не совпадають між собою. Тобто компактний протестантський канон, де 39 книг, есть католицкий, огульно-католицкий канон, яким 46 книг, и есть разные православные каноны, где от 46 до 50 книг. Єврейська Біблія має кілька книг? Хто пам'ятає? Еще две. Єврейська Біблія. 30 глядите. Давайте тут знову розберемося, тому що треба пам'ятати. Значить, тут єврейська Біблія, так? І Старий заповіт. Ми вельми часто вживаємо це поняття взаємозаміняльне. Ще ми вживаємо не сюди, це не третє, це Танах. Як вам написати? Ліпше віддати латинським літературам, буде більш зрозуміло. Танах. Так само це перевели. Особливо наукову літературу, тому що коли 2000 годов казали Старый заповед, было комфортно, так казать. А потом оно перестало быть комфортным, так казать. И начали шукать и говорить. И вот это Танах, это Тора Навіїм Кетувим, это аббревиатура, это означает менавіто трехчастный канон єврейської Біблії, закон пророки Писания, Тора Навіїм Кетувим. И вот это то самое, вот это то самое. Вот это однольково. Старый заповед не однольково эти вещи. У єврейську Біблію або Танах виходить 24 книги. Мы с вами это доследуем, что личба 24 берется не откуда, это просто по факте 24. Мы маем
у текстах першага стагоддзя у Флавія, то, что это 22 книги, потому что, конечно, их 22, это не то, что там множные разные писания у греков, их там много-много, а это 22 літери алфавиту. Але як эти 22 размерковались на 24, мы докладно не ведаем, але, в принципе, это магчыма. Вот. А у старой заповети тут пошли варианты. Вот, значит, протестантский канон, это 39 книг, это докладно те самые 24, только по-іншому размеркованы. Тексты докладно однольковые. Еврейская Библия и самый компактный, самый короткий старый заповет протестантской традиции, католическая традиция. И амаль вся православная. Это 46 книг, значит, еще плюс 7. И есть еще православные, те до 50 и більше. І вони по-разному, вони мають різний статус. Канонічний, канонічний, там, різний статус. Але, тим не менше, у видання не будуть, звичайно, виходити, і коли ви візьмете там просто книгу, скажімо, от книгу, на якій написана Біблія, там, у любой якій-небудь мові, у любой традиції. Там буде там 50 і навіть за 50. У синодальній 50. Але канонічних їх 46, знову таки. У белорусских перекладах мы маем, новых заповедов мы маем много. Это вот пока что про новые заповеты не говорим, так? Это новый заповет, это наша основная тема теперь. Я пока что фотографию. Значит, у белорусских перекладах новых заповедов много, а вот этого, еврейской Библии альбо второго заповету, по сутности только 3. Все 3. І добре, як я добре, що внутрі все ж таки є, все ж таки это не вот так само для компактної мови, компактної нації така була б неблагая лічба, можна було б этими трьома обвестись, а коли б вони задовольняли вот усім потребам і відповідали всім необхідним умовам, вони этого не робиться. Вот это вот другая сіха события. І от глядите, з гэтых строк, які ми маємо, две вот с этой колькостью, то есть две по протестантским канонам, ну и одна по этому оптимальному, таким средним. Но тут не у колькости, знову-таки не у колькости речь. Чому ми не можемо ставити ще знак ровності поміж Єврейською Біблією і Старим Заповітом? Не тільки тому, що вот эта кількість книг різна, але тому, що та кількість, вот ті 7 книг, які не відповідають, які не потрапляють в Єврейську Біблію, але потрапляють у Старий Заповіт, а некоторі з тих книг були одразу грекомовні. Або невідомі еврейские оригиналы, а грецкие. Мы не будем абсолютно с вами зараз каноном заниматься, мы этим занимались, робили грунтовный курс, пока этим зараз не будем, это просто как вам нагадать, где мы находимся. И когда мы выучаем еврейскую Библию, это я знал таки деля термин, которые разумели, что мы звучайно выучаем еврейскую Библию. Хотя можем, конечно, когда-нибудь дойдем до техники. Коли ми вивчаємо єврейську Біблію, ми потрапляємо просто цілком інший світ, у іншу цивілізацію. Ми опинаємося у світ старожитного Близького Сходу, апошнім великим дитёнком якого якраз і була єврейська Біблія. І коли ми досліджуємо тексти єврейської Біблії, нам тоді обов'язково ми мусимо досліджувати фантастичний абсолютно культурний контекст, той культурний контекст, який по великим рахунку спородив західну цивілізацію. Тобто той культурний контекст, глибій за який у нас нічого з вами немає. Глибій за який ми не можемо нікуди копати. Коли ми шукаємо, так скажемо, корені нашого мислення, коли ми шукаємо корені інтелектуальних рухів Європи, а за Європою і заходнього світу, ми приходимо на, по сутності, дві установчі такі з'яви, які Європу створили, це римська античність
і хрысціянства. Калі мы даследуем грэка-рымскую антычнасць, мы карані знаходзім на старажытным Блізкім Усходзе, калі мы даследуем хрысціянства, карані знаходзім на старажытным Блізкім Усходзе. То есть на тым самым у той велізарнай прасторы, дзе на мяжы 4-3 тысячагоддзя да нашай эры узнікае высокая цывілізацыя з пісьменствам. Калі ўзнікае пісьменства, калі мы даследуем тое пісьменства, глыбей за 4 тысячагоддзя мы нікуды з вами не ідзем. Там у нас толькі археалагічныя дадзеныя, і мы толькі, звычайна, мы больш-менш здагадваемся, там, скажем, мы не можам абсалютна казаць пра тое, як людзі уяўлялі сабе свет, што людзі думалі, што людзі хацелі, як яны мыслілі, так? Якое было самаразуменне. Глыбей за пісьмовую гісторыю. А пісьмовая гісторыя у нас пачынаецца на старажытным Блізкім Усходзе. Старажытны Блізкі Усход неперарыўна развіваецца, вот здесь все 3-е, 2-е, 1-е тысячагоддзя да нашай эры. У сярэдзіне 1-го тысячагоддзя пачынае стварацца гебрайская мова. Яна вбірае в сябе всю візію свету, якая фармуецца на старажытным Блізкім Усходзе, вот это вот вельмі светабачанне ў самым шырокім разуменні. Яна вбірае метафорыку, яна вбірае мову, яна не ствараецца на пустым месцы, яна ствараецца вельмі добра на вельмі вялікім падмурку. І яна вельмі добра ведае, в сэнсе гебрайская Біблія ведае, калі можна так казаць, калі хочаце, скажыце, аўтары, якія пісалі кнігі гебрайскай Бібліі. Яны вельмі добра ведалі гэтую блізкаўсходнюю традыцыю, яны вельмі добра ведалі месапатамскую літаратуру, сумерскую літаратуру, сумерамоўную, акадамоўную літаратуру. Яны вельмі добра ведалі егіпецкую традыцыю, і з гэтымі традыцыямі яны палемізавалі. Яны з гэтымі традыцыямі вступалі ў дыялог, альбо яны з гэтых традыцый абсалютнай, зноў-такі на ўзроўні ДНК, як я казала пра еўрапейскую культуру, у якой на малекулярным узроўні прысутная Біблія, і таксама ў гебрайскай Бібліі на малекулярным узроўні прысутныя Егіпет і Месапатамія. Часам яны на ментальным узроўні, менавіта ў дыялогах, у дыспутах, у гаворках, а часам яны проста прысутныя, проста не асэнсаваныя, яны проста там ёсць. Потому что это зноў-таки это некие базовые, ключевые положения светомысления. И они там присутствуют. Значит, когда мы с вами доследуем гебрайскую Библию, у нас задача есть расчитывать старожитные тексты. Это завсёды вельмі складана. Это завсёды просто у Google часом бывают іншыя текстуальные парадигмы. И мы працуем з тим текстом, спробуючи їх зрозуміти, часом маючи вельмі недостаткову лінгвістичну базу дадзених, часом недостатковую там культуралагічну, але ми читаємо їх справді як тексти створені у своїм часі, і спробуємо зрозуміти, чому яны читаються дагэтуль, чому вони дагэтуль ёсць самими такими, самым ярким, что у нас дагэтуль написано. Вот. И мы, звичайно, с вами працуем, конечно, с гебрайской Библией. И наступного года мы вернемся до яе. У нас был великий запит на книгу Сыходу. Мы не хочемо этим ею займаться, но все-таки можемо, що ми так само з вами поговоримо, що ви хочете. Однак, коли ми говоримо Біблія, то ми, звичайно, розуміємо старозаповіт, новозаповіт, так? І якраз особливо у нашій просторі, на Заході це менше, у нас нашмат більше, коли люди кажуть Біблія, вони автоматично мають на увазі історію про Ісуса. Тобто люди автоматично з Біблії хутчэй асоціюють з Новим Заповітом. Нашмат більше. Хоча, звісно, по об'ємі, коли тут навіть, що, перед тим, що глядите, що тут Старый заповед по минимальному каноне, глядите, як розкладається. Так? А тут ще додайте сюди 6 книг, які входять у Старий заповед в іншому каноні. Так? Ну, коли гебрайська Біблія, то якраз тут. Така розкладка. Тобто нашмат більше книг, нашмат більше бібліотека. А із Новим заповітом ми працюємо по-іншому. Новий заповіт, це знову-таки, ми потрапляємо цілком в інший світ. Вот коли тычется, то, что тычется просто текстуальных доследований,
мы з вами вот гэтым таксама займаліся. Мы, калі мы працуем з єврейськой Біблією, у нас там праблемы якія, што бліжэйшыя манускрипты, якія захавалі нам тэкст, падыходзяць на велізарную колькасць стагоддзяў ад часу напісання, стварэння гэтых манускриптаў, стварэння гэтых тэкстаў. То есть, уявляйце сабе, калі, напрыклад, тэксты былі напісаны там у 6-5 стагоддзях да нашай эры, бліжэйшыя манускрипты мы маем ужо, калі масарэцкія, то гэта па-гебрайску, то гэта 10, 11, 12 стагоддзя нашай. Там у Кумране, што захавалася, там вот самый старажытны тэкст Кумрана, это скрутак Ісаі, это 3 стагоддзя да нашай эры, а пераважна там 1 стагоддзя да нашай эры, не такая вялікая адлегласць. Вот, але гэта не тыя тэксты, з якімі мы працуем. Самая старажытная поўная гебрайская Біблія, ці максімальна поўная гебрайская Біблія, гэта самая старажытная, гэта грэцкі пераклад. Мы з вами памятаеце про Сінайскі кодекс, мы з вами вельмі много говорили. Это гісторыя Сінайскага кодекса, это 4 стагоддзя нашай эры. Это ўжо хрысціянская кніга. Это Септуагінта. Септуагінта, это час творення 3-1 стагоддзя да нашей эры. И вот тут вот уже то, что нам будет важно, это разумение нового заповедта. То, что Септуагінта – это переклад на грецкую мову єврейської Біблії. Зроблений переважно в Олександрії, причому, принаймні, перші всі частки в Олександрії, протягом некількох стагоддів, перше стагоддя до нашої ери. Самі старожитні переклади зроблені у 3 стагодді до нашої ери, якраз стагоддя, які заходять до більш-менш до часу створення Олександрійської бібліотеки. Есть такая версия, что это на замову Александрийской библиотеки родился переклад еврейской Библии на грецкую мову. А Александрийскую библиотеку, зрозуміло, збирав Птолемей II Филадельфус. Вот. И вот поглядите, вот все до нашей эры, все это отбылось, а тогда у первом стагоддзі нашей эры, вот это вот у 4 стагоддзі 10 апошнія тэксты єврейської Біблії були написані. Те, що виходять у єврейській каноні. Є пазнейші некалькі текстів, минулого года самі професійні пісні сказали, ми так само про це згадували. Пазнейші тексти, але це ось час, це вот такі ми називаємо такими, там, є такий термін інтертекстуальний період. Інтертестаментальний період, да? Поміж тестаментами, поміж старим і новим заповітами. Такий вот это інтертестаментальний період. А першее стагоддзя нашей эры, вот это уже час створения нового заповедта. И христиане, які починають уже усвідомляти собі християне, як, скажімо, носити традиції відрізні від єврейської, приймають эту єврейську традицію, обопираются на єврейську традицію, писаннями називають, святими писаннями називають єврейську традицію тільки, але вот в эту. То есть християне сприймають Біблію від самого початку у перекладі. Христианская Библия – это по сутности своей перекладная Библия. Коли говорка идет про еврейскую. И Новый Заповет пишется, все книги Нового Заповета, только в Новом Заповете книг. На память, эту речь буду на память страховаться. Про это прямо 1000 разов говорили. Ну скажите мне, сколько книг в Новом Заповете? 27 книг. Вот, 27 книг. В адрозненні від вот гэтых ось усіх складанностей, тут ніяких складанностей нема. Їх не завсюди було 27, і не завсюди тие самые. Ну, вот у 16 стагоддзі Лютер поспробував лишнее повикидати.
У Лютера все пройшло, что его родил. Вот все, что Лютер хотел. Лютер, по сутности, вот не сформував німецьку національну ідентичність, яка сапраўды гуртавалася вакол лютераўскага перакладу Бібліі, вакол лютеранскай царквы. Але адзінае, што Лютеру не ўдалося, гэта скараціць канон новага запавета. Вот гэта не прайшло. Ён мусіў потым перакласці, і ўжо у пазнейшых выданнях, уже і ў выданні уже 1536 году, якое поўнае выданне лютераўскай Бібліі, там уже все 27 на месте. Але ён хацеў пачысціць. Не атрымалася. Таму у новым запавеце заўсёды маем 27. І вот новы запавет напісаны той самай мовай, што і Септуагінта. И вот глядите, что отрымливается. Отрымливается, что вот христианская Библия, это вот вам, вот она, так? Вот она, христианская Библия. Это Септуагинта плюс Новый Заповет. А так как Септуагинта, она сама ніколи не была апараткавана, ніколи она не имела там никаких своих канонов, тут уже каноны Септуагинты брались вот такими. Початку. Пераклады, хрысціянскія пераклады свядома, якія рабіліся ўжо з арыгіналу, першай еврейскай Бібліі рабіў Іеранім. Конец 4-го столетия. Іеранім не меў такой задачи, ему не было поставлена задача перакласці гебрайскую Біблію на латину. А задача у него была попарадковать латинские пераклады. Что латинских перакладов было много, они были разные. Латинские пераклады начали робиться досить рано, по сутности у первом столетии уже начали робиться латинские пераклады на Библии. И на момент 4 столетия было много, и вот как бы церква хотела их попарадковать. Іеранім отримал такое задание, Іеранім свою задачу потом воспринял вельми широко. Просто вот сапраўды зрабіць латинский, якасны латинский пераклад Бібліі. Дзеля гэтага ён вывучыў гебрайскую мову, дзеля гэтага мяне не ведаў, дзеля гэтага доўгі вельмі час жыў у Палестыне, меў сваіх выдатных настаўнікаў і зрабіў той пераклад, які потым паступова, там не толькі геранімаўская праца, яшчэ іншая праца паступова была прынятая царквою, і потым она пачала звацца вульгатаю. Мы ведаем яе ўжо дзесьці там пазней праз стагоддзя, она ўжо пачала набыла гэты тэрмін вульгата, што значыць звычайная, бо на той час яна ўжо сапраўды сталася звыклай. Хаця ўспрымалася яна на пачатку в штыкі, тому што людзі, якія чыталі у царкве святое пісанне на латинской мове, не хацелі слухаць тое самае, да чаго ўжо вуха прывыкла на той самой латинской мове, але штосьці іншае. Это звычайна вельмі кансерватыўныя рэчы, людзі вельмі трымаюцца за свае звычкі, за свае, асабліва тое, што тычыцца сакральных рэчаў, но все павінна быць як было. І таму геранімаўская праца прыжывалася цяжка, але ўжо на момант 13 стагоддзя ўжо пытанняў няма, ўжо гэта адназначна такі аб'яднаўчы, менавіта аб'яднаўчы тэкст на той час заходняй. І калі гэта быў Септуагінт, это грэцкі пераклад, Новы Запавет гэта грэкамоўныя тэксты, Іеранім гэта ўжо все разам, гебрайская Біблія, Новы Запавет перакладзеная на латинскую мову. І таму, калі мы гаворым, што хрысціянская Біблія перакладная Біблія, тут вот одно выключэнне, Новы Запавет для грэкамоўнай хрысціянскай велізарнай грамаднай супольнасці не перакладны тэкст. Для всех остальных это все будет перакладны тэкст. Вот это важно. Значит, мы заўсёды працуем з гэтымі. І вот чаму гэта вельмі важна? Для нас з вами это вельмі важна, для сучасных даследчыкаў Новага Запавету. Чаму это важна? Таму што вы уявіце сабе, што мы працуем з тэкстам, які адаптоўваўся праз пераклады, які ўспрымаўся праз пераклады, які пераклады заўсёды накладаюць свае скажэнні. Это зразумела, так?
Ідэальных перакладаў просто не можа быць. Ідэальныя пераклады это ў тым выпадку, калі вы добра ведаеце сыходную мову і у вас некалькі розных перакладаў, і вот тады вы там можете вот штось з гэтым рабіць. І это не факт, це вот, абсолютно не факт, што вы сапраўды да праўды дойдзеце. І перакладчык, калі сутыкаецца за неадназначным выбарам, он потым робіць нейкі выбар. Там ситуация не одна. Вот, калі вот вы зноў-таки почитали у дзеясловах, там я крыху про гэта кажу, там дзе я много кажу менавіта про праблемы перакладу. Калі вы сутыкаецеся вот сам вот з гебрайскай Бібліі, вот у мяне там паўстае маральны выбар. Перакладаць рог як вецер, ці перакладаць рог, як што он значыць у тэксце, ці перакладаць рог як дух, як яго перакладаюць все пераклады, на ўсе мовы. Чаму все сучасныя перакладчыкі перакладаюць рог як дух, а не як вецер? Вельмі простая прычына, таму што 2000 гадоў яго перакладалі так. Знаете, в чым рэч? Вот. І, конечно, мы, і такім чынам у вас, у перакладчыка, ад самага ранняга да самага позняга, ад любого часу, тэксты, якія ўсё роўна да перакладчыка, ужо закладзеная некая традыцыя разумення гэтага тэксту. І гэта ён нават проста не задумваючыся бярэ гэту традыцыю. Это зноў-такі той самы вот капілярны ўзровень. То есть само сабой піша, што Дух Божы, там уже дзяслоўкі зробяць там луна над вадою, там не над домом зробіць, над абліччам вады. Але там это Дух Божий просто ідзе на аўтамаце. Потому что рог значит дух, конечно, только что они зусім не той дух, на якім потым выбудоўваецца хрысціянская метафізіка. Потому что это той дух, вот там ёсць это значение того самого ветру, и он працуе внутри. Дух героя, например. Да? Вот героя на поле войны. Вот у них там дух ягоны узняўся, такая вот турбулентная внутренняя сила. Пассионарность. Что? Пассионарность. Это той самый ветер. Это вельмі такое, это зноў вельмі яркая метафора, якая вельмі зразумелая чытачу. Потому что вот калі вы кажете, это ветер внутри. Это той самый ветер, які там пророкаў уздымаў на небе. Ветер в голове. А это іншая мова. Вот бачите, іншая мова, іншая метафоричная система. І поехали. І тому, безумовно, перакладчик заўсёды робіць нейкі свой выбор. Гэты выбор можа не адпавядаць. Можа, скажем, вот такая тут яшчэ вот праблема. Скажем, вот, калі перакладчик вельмі добра усведамляе, што он робіць, но все равно нейкі выбор робіць. Вот оно вот той самый дух. Оно могло быть так, может быть ветер, может быть дух, калі перакладчик вельмі добра усведамляе сабе гэтую карціну. Але потым тыя, хто працуюць ужо з гэтым перакладам, вот яны працуюць уже з тэрмінам дух, у іх няма той карціны, якую ведаў перакладчык. Яны ведаюць уже свой моўны кантэкст. Вот бачыце, як той ветер у галаве, так? А у іх свой моўны кантэкст, у іх свая паўстае сакральная рэлігійная традыцыя, і сыходзячы з гэтай сакральнай рэлігійнай традыцыі пачынаецца асэнсаванне гэтага тэксту. І яно ўжо ад перакладу пайшло далёка. І гэтыя праблемы пачаліся, асэнсаванне гэтых праблемаў пачалося, па сутнасці, яшчэ ў першым стагоддзі. Тут у час, калі пісаўся новы запавет, гебрайская супольнасць, якая была больш нашмат грэкамоўнаю, чым гебраямоўная. Што гебрайская мова не была тады бутаховай мовай, гебрайская мова это была менавіта мова Бібліі, толькі. Живой мовы она не была, это значит, что кожны дарослы чалавек мусіў умець чытаць, пісаць не абавязкова, але чытаць гебрайскую Біблію чалавек мусіў умець. А грэцкая мова была в ходу. То есть своя там живая мова, например, там вот в Иерусалиме, например, там живая мова будзе арамейская, хутчэй за ўсё. А грэцкая мова досыць, так само всім адукаваным людзям грэцкая мова вядома. І у першым стагоддзі, калі пачала фармавацца хрысціянская супольнасць, і калі хрысціянская супольнасць выразна апелявала да Септуагінты як да святога пісання, то
то еврейская супольность, якая хотела заставаться в еврейской традиции, якая не хотела, каб христиане ассоциировали себя с еврейской традицией, начала усведомлять вельмі добра скажения перакладчицкие, якія паўплывалі менавіта на некие концепты. Вот то, про что я казала. Вот зразумела гэта? Приклад, може, ви мені нагадаєте. Я про цей приклад, самий відомий приклад, я вам так само про його не розказала. У нас тут Исаия 7:14. У кого есть с собой Библия? Библия с собой треба иметь все. Вот у меня это Исаия 7:14. Ну, стоп, давайте вот просто. Что у нашей другой. Вельмі знайомий текст, який вельмі добре пішов у християнську традицію. Ось, от воно от у перекладі Сьомухів, адаптації хоче Сьомухів, хоче так. Так ось сам Господь дасть вам ознаку. Вось, дева в Вавилоні зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Іммануїл. За те, що потім на гэты текст, але вот на гэты текст не гэты, а вот гэты, не на єврейський, а на грецький текст посилається Матвей в своем Евангелии, скажем, автор Евангелия Матвея, мы не ведаем, кто автор Евангелия Матвея, але посылается вот наш умовный Матвей у истории народження Ісуса. І він цитує этот текст, додаючи до його, тому що тут у Септуагінті, бачите, просто йде у єврейському тексті, «Даси йому ім'я Еммануэль». Иммануэль это вельмі просто, это вельмі легко этимологизуется, потому что там просто вот это Иману это знамя, и Эль это Бог. Да? Знамя Бог. А Матвей отдельно, что он перекладает еще на грецкую мову. Даси ему имя Иммануэль, что значит знамя Бог. А и он цитуя вот это кого? За Септуагинт. З этой истории дева в Вавилоні мае, дева народить сына. З гэтага ўзнікае ўжо, бачыце, у першым стагоддзі гісторыя пра непарочнае зачацце. Так? Базуючыся на гісторыі Матвея, які цытуе Ісаю 7:14 Септуагінта. У Септуагінце ужываецца слово для тое, што ён цытуе па-грэцку грэцкае. Там слово парфенос, грэцкае, парфенос, мае в Вавилоні і народить. Парфенос, вы ведаете слово, да? Партенон, ведаете, в принципе. Дева, Партенос, по-грецку. І Партенос возникає у Септуагінті, і Партенос повторяє Матвій. І от тоді, коли і християни починають, обопираючися на єврейську Біблію, говорити про непорочное зачатие. Вот, и тогда еврейская супольность, правда, кажется, что тут здесь вот может стать межа. Потому что чему в Септуагинте мы находим переклад Парфенос, мы не ведаем, потому что переклад абсолютно неадекватный. Такі, ну, знов-таки, это знов-таки, вот, коли перекладчик робить вибори, перекладчик має всю картину. І він думає, от лепш так сказати. Але потім ті, хто не мають картини, беруть слово перекладчика і на слово перекладчика набудовують цілий будинок, які не влазять у ту картину. Ну, да, тому що у єврейській Біблії слово «алма», да? Айна починаються. Алма народить. Алма это есть еврейское слово бетула, якое значит докладно, что партенос, якое значит деву. Слово алма не значит деву, слово алма значит это хоть статусно, так? Это незамужняя девчина.
молодица, так? Ну, молодица, ну, у нас в случае кажуть про замужню, це не замужня. От. Ну, і сенс абсолютно інший у Ісаї, тому що там це, якби, от, Бог перакулює це чоловіче соціальне установки. Там от менавіта на тим, хто буде Іммануелем, хто буде з вами Богом, то він буде народжений адринутим від соціальних норм. Тому що коли незамужнее нараджание, это у гэтага грамадства это зусім неприймальная річ. Вот. І там на этом будується. То есть там, і там, по суті, по-грецьку можна було знову перекладки перекласти по-іншому. Але перекладчик Ізраїль Партенус, Матвей Полторая Партенус, і тоді, звісно, вже от, в другім стагодді робляться нові переклади єврейської Біблії на грецьку мову, єврейською сукупністю, але так само не тільки єврейською, там і християнам так само, з тієї причини, що Септуагінта просто вот, ну, не відповідає. В Септуагінті є вельми великі проблеми. Да? От, і коли ми, і от для чого ми знову з вами говоримо? Для того, що ви розумієте, що коли ми працюємо, вот, скажем, с некими глубинными новозаповедными концептами, то мы мусим иметь на увазе, что авторы Нового Заповета могут по-разному относиться до септуагинских текстов и до еврейских текстов. То есть до тих самых текстов. Скажем, вот Марк, яким мы с вами будем заниматься, Марк часом апелює до Септуагинта, а часом апелює до єврейської Біблії. Чому він так робить? Це для нас питання, яке не буде мати відказу. Але він ж дзеля чогось це робить. Коли йому треба, він цитує, апелює менавіта до єврейського тексту, коли йому треба, він апелює конкретно до Септуагінта. І навіть часом до тих моментів, коли вони розходяться поміж собою, єврейська Біблія і Септуагінта. Проблема велізарна, про яку ми так само з вами много казали, велізарна з самим, власне, текстом Нового Заповіту. Так? Тобто, власне, текст Нового Заповіту, це значить пошук вот того, що ми, коли пам'ятаєте, ми такі вживали термін, я його сюди напишу, це уртекст. Пам'ятаєте? Уртекст, перший початковий текст. Це значить, що текст, який був написаний автором цього тексту. Значить, коли, наприклад, ми говоримо про Євангеліє Марка, то автором Євангелія Марка, Євангелія Матвея, автором Євангелія Матвея був, ну, був вже некий автор, був автор, який це написав. Але те, що доходить до нас, то, що ми знаходимо вже саме ранні тексти у 4 століття, це копії, з копією. От коли немає ідеальних перекладів, то немає ідеальних видань. Навіть немає ідеальних видань, скажімо, друкованих. А от тим більше, уявіть собі, коли говорить йде про манускрипти, коли текст помножається шляхом переписування вручную. При переписывании текст трансформуется. И тут, и вот уртекст, это гипотетичный першопочатковый текст. Вот. Десь вот там в 20 столітті, глибоко у 20 столітті, вже такі вот самые серйозні біблісти-дослідчики виказували тільки, що уртексту наогул не було. Зовсім не було уртексту. Але то, що ми до його ніколи не докопаємося, це так само зрозуміло. Ми ведаємо, що ми до уртекст, ми докопаємося до уртексту тільки в одному випадку, коли ми раптом откольсті викопаємо ці з єгипетських пісків, де все заховується тисячогоддями, ці з яких-небудь бібліотек, раптом викопаємо авторський особник Марка. І зможемо доказати, що це авторський особник Марка, при тим, що коли Марк зробив одну копію. Мы как раз про это будем говорить. Что как раз вот колькость Євангелія Марка – це так само велике питання. Але навіть любий автор, вот коли текст розповсюджується виключно переписуванням, ви глядите, навіть сучасні автори можуть зробити кілька версій свого тексту. Як Булгаков майстер Миграє. Як майстер Миграє, нам не треба туди далеко ходити. У нас є сама музика голоса. Так? От 3 версії.
Один рукопіс быў проста скрадзены, калі ён быў гатовы. Просто вот у цягніку Полас яго вёз з сабою і не давёз, так? Ён яго узнаўляе. Ну, і тут вот 3 варыянты аўтарскіх. 3 розныя версіі. Это може бути сапраўды щось здариться з текстом. Потім автор може просто його допрацювати. Автор може просто от зробити, от як у нас лічилося, коли автор памёр, ми повинні друкувати завжди апошнє авторське видання. А не перше і не передапошнє. Тому що їх може бути 5-6, наприклад, видань, а покуль автор живий. Щось поміняв, щось переписав, щось переробив. От. І от коли уртекст буде, це коли ми знайдемо, наприклад, рукопис Євангелія Матвея, а потім знайдемо ще один рукопис Євангелія Матвея, там, де будуть трошечки варіанти, трошечки щось змінено, на який з їх вот это мы уже ніяк не будем делать, так? Але вот это один варіант. Ну, я зрозуміла, що ніхто у нашому теперішньому світі не вірить, що авторські рукописи будуть знайдені. Подставу для гэтага нема ніяких. І тому задача ідзе, чим займається звичайно, телевізарний пласт біблістики, текстуальної критики, займається працею з наявними грецькими манускриптами, визначенням варіантів в цих різних манускриптах і спробою узнавати походження варіанту. То есть, который вариант, от которого походит. То у Марка это будет наибольше, больше, чем у кого-нибудь іншого. От ми так само приклади ми з Марка брали, от я повторю ті приклади, які от, хто пам'ятає, той пам'ятає. Ось, є манускрипти, у яких ми маємо початок Євангелія Ісуса Христа, Марк починає, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. От і коли відгорніться своє. Біблії ви захочете за все будете знайти. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Старіші манускрипти мають початок Євангелія Ісуса Христа. Тобто, ну, є ще, правда, третій варіант. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Господнього. Що таке? От з цих 3 варіантів. Так? От, скажімо, от це, от, початок Євангелія Ісуса Христа. 2. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. І 3. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Господнього. От, який з їх правдивий? Який з їх буде найбільше відповідати ідеї уртексту? От, і ви тоді думаєте, то вот у вас наявные манускрипты, які писали певні абсолютно реальные переписчики. Что больше вероятно, что переписчик, например, коли вот мы вырашим, что вот той стандартный вариант, який у нас есть, так? Вот это вот перший, это Ур. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Тоді виявляється, це початок, це не середина тексту, де там у переписчика може вже там справді очі замкнеться, так? А от початок. От починає переписчик свою працю. І він читає, от в оригіналі, в заходному тексті, закон перепису, написано початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. А він пише початок Євангелія Ісуса Христа. Нереально. Нереально. Это не то, что нереально, это надзвичай маловероятно. Вариант, коли это вариант сходный, откуда доберется Сын Божий? Никита сенсования нет. Это вот то, про что мы сказали. Есть усталяванная традиция, есть пригожая вельми уже такая его засвоенная богословская традиция. Переписчик автоматично свою традицию додает. От. То, що має вот такий якби субваріант, бачите, вот такі. Це підказує, що хтось додав Сина Господнього, хтось додав Сина Божого. І проблема з усім новим заповітом, от коли проблема з єврейською Біблією, велізарна часова відлеглость поміж уртекстом и наявными живыми манускриптами. Проблема нового заповета в том, что отлеглость невеликая. Часовая отлеглость не такая и великая. Поміж самыми ранними манускриптами и уртекстом. Але
гэта вялікая, вельмі вялікая колькасць грэкамоўных манускрыптаў, у якіх велізарная колькасць варыянтаў. Велізарная, просто аграмадная. Это вот як вельмі далікатны выраз такі ёсць, што варыянтаў у грэцкіх манускрыптах больш, чым словаў у Новым Запавеце. Но их не больше, чем слова в Новом Заповете. Их в разы, их на порядке больше, чем слова в Новом Заповете. Их вариантов. Потому что, скажем, вот, когда вы с таким вариантом стыкнетесь, так, вот, когда вот у вас перед вами два манускрипты, а вот этого у вас зовсім нема, яких учиться все языходные. А у вас нема, у вас только языки. И вот поспробуйте знайти правду, так? Вот. И там могут быть вельми дробные варианты. Могут быть варианты, які абсолютно не впливають на сенс. Могут быть варианты просто, ну, скажем так, грамматичные. Есть варианты, які видать, что они праз помилку пришли. Есть варианты, вот як гэтые, где видать, что яны пришли праз вот такой, праз, як это, пригожа, так само, такі есть термин, это ортодоксальная коррупция священного тексту. Разгруппование тексту праз перакананне. Так? Это так само, вот такое вот, это лягчэй вот с такими вариантами працаваць. А ёсць варианты сапраўдывыя, просто вот, да, калі варианты самі по сабе равнозначныя, на вашу вот, самую осветленную, самую такую адукаваную думку, вы тогда глядзіце на якасць манускрипта. Час манускрипта, место походжання манускрипта и вот эта сама текстуальная сям'я, традыцыя, тэкстуальная традыцыя, да якой належыць этот тэкст. Вы глядзіце, калі мы говорим конкретно про Евангелие Марка, вот, з пункту гледжання усталявання стабільнага тэксту знаходзіцца ў найгоршым стане сярод усяго Новага Запавета. Ёсць лісты Паўла, у якіх там можа быць нават вот, ну, столькі стабільнага тэксту. Вот калі вы глядзіце все наявныя манускрипты і варыянты, вы все равно на 90% усталёваеце тэкст. Может быть, нават троху больше. Может, самые великие не будут ввогуле імкнуцца да вельмі малой колькасці варыянтаў. Што тычыцца Евангелияў, яны менш стабільныя тэксты. І у Евангелияў, ну, может быть такое вот здесь 70-80% стабильного текста. У Марка это 260. И вот уявите себе, когда вы працуете с текстом, где примерно 60% вот мы вот уявляем, разумеем, что это то, что написал автор Евангелия, а 40% гуляем. И как раз, коли вельми добре подойти до працы с Марком, то можно эту проблему, мне здається, вирішити. Я не веду, кто это будет робить. Ну, чому это можно вирішити? Потому что Евангелие Марка – это сапраўды уникальный текст. И вот заходячи менавіта з внутрішніх властивостей этого текста, можно с теми 40% вельми добре працаваць. Марк сапраўды, Марк адрозніваецца ад астатніх Евангелій, ад астатніх новозаповедных тэкстаў некай сваёй этой шматмернасцю і сваёй некай абсалютнай выверенасцю усяго, пра што ідзе гаворка, кожнага слова, кожнай думкі, кожнага паўтора слова. И вот я вам сказала, что Марк – это сапраўды адзін з самых складаных тэкстаў нового выдаць у нашей цивилизации. И при том, что вы его, калі вот вы его сходу просто прочитаете, навряд ли вы мне поверите. Потому что написано он як вельми простый текст. Как раз. Написано он стылёва. Евангелие Марка самое простое. Оно стылёва, здесь нам наближается до фольклора. С минимальной колькостью метафор, з мінімальною колькістю епітетів, з вельми простою мовою, але при этом вельми ярко і образно. То, що характерно для фольклору. Ось такі колоритні персонажі, колоритні сцени, але літературних прийомів мінімум. Самое частотное слово у Марка
злучник Ки. Каїн. І. От все, і сказав, і пішов, і було, і здарилося. А то там, там просто поміж собою стоять, без конца це Каїн. Без конца. А это вот это головный литературный крик. И несомненный, могу сказать, или тем не менее. И вот таким чином, что мы маем? Так? Что мы маем? Мы маем то, что у любой працы з Новым Заповетом у нас будут проблемы просто текстуальные. Это значит, вот, ці заправдуй автор это написал, тебе это пришло про традицию, про скоррумпование традиций. Это во всех текстах Нового Заповета такое питание есть. В Евангелии Марка оно наибольшее. На Евангелии Марка еще оно повстає тому, что там вот есть великий кавалок Евангелия Марка, які не належат Евангелию Марка. Так само вот традиции есть, так, але тут просто вот не пишется. Я вам не буду зараз сказать, я сподіваюся, що ви самі це знайдете. Тому що це ну, зовсім проста річ. Це вельми проста річ, за те, що якраз навіть там не треба бути текстологом, щоб побачити, що це вже з некого іншого тексту кавалок. Це не гэтага, може, навіть коли гэтага автора, то з іншого твору. Але ми ведаємо, що воно навряд чи гэтага автора, тому що той кавалок у одним з старожитних манускриптів був доставлений до іншого Євангелія. Вот, но это мы вот, с вами под конец про это поговорим. Значит, это вот такая, и эта проблема такая, вот, бачите, я много про нее говорила, але она, ну, такая самая подставовая. А проблем працы с текстами, их конечно, там их в разы больше. И проблема, скажем, все-таки проблема с грецкой мовой. Мы кажем, что вот я вам сказала, что та самая мова, что Септуагинта, на самом деле это не та самая грецкая мова. Та да не тая. Ми її називаємо навіть іншим словом. Тому що септуагінти, мова септуагінти відрізняється від мови класичної грецької. Вона близька до її, але вона відрізняється. Мова Нового Заповіту відрізняється ще більше. І від класичної грецької, і від септуагінти. Ми називаємо її койне. Ведаеце этот термин, так? Гэта такая гутарковая мова, койна ўзнікае тады, калі одной и той самой мовою гавораць самые розныя слои, і нават самыя розныя рознамоўныя народы. Вот можно в пэўным сэнсе казаць там про расійскае койне ў Беларусі. Беларусы думаюць, што яны гавораць па-расійску. Шчыра гэта вераць. Але калі параўнаць гэтую мову з расійскай літаратурай, вона буде адрознівацца. І будуть речі, яких, от, скажімо, от експертних досліджень много, так? От коли просто от, нормальних російців їм задають питання от, про слова, які всі білоруси вживають як російські, там аж шуфляди починають, які виведуть. Їх много таких слов. І не уявляють навіть, що це таке. Ну, це інший крокодич. А грецька койна функціонувала досить довго. Це от, практично весь еліністичний період. Уявіть собі, коли вот это спочатку грецкая, а потім римська, але грекомовна, знову таки, стихія заволодила вот, всім тим старожитним Близьким Сходом, ця Малюсім, у якого була неперерывна літературна традиція кілька тисяч років. А тим не менш грецька мова робиться мовою, з якою можна комунікувати от, з верхами громадства тільки. Тоді що відбувається? Звичайно, от, самые верхние слои громадства переходят на эту мову завоевников. Тогда подтягиваются, тогда литература на этом пишется, философия на этом створяется и так далее. И грецкая мова робится лингва франка велизарного региона. То есть мова межнациональных зносинного громадного региона. И зрозуміло, что в этом регионе она не будет однольковая. И те, что особливо говорят, что люди меньше адукованные, они, конечно, будут эту мову не спрощать, скажать, адаптовывать. Это койна формувалася досить довго, і от це такий ніжейший пласт грецької мови. І, по сутності, на койні написаний весь Новий Заповіт. Самий лепший грекомовний автор – це автор Євангелія Луки. У його вельми добра, вельми культурна грецька мова. Але тільки у його.
А по всіх остальних авторах відаць, што грецкая не была ў іх родная. У Лукі, можа, она таксама не скажа, не абавязкова, што у Лукі была родная мова, але відавочна, што вельмі адукаваны чалавек. Прайшоў вельмі добрую філалагічную падрыхтоўку. А на Марка якраз звычайна все шишкі асноўныя кідаюць, што яго найгоршая грецкая мова. Што яшчэ горшая, чым у Мацвея і у Яна. Ён, правда, нават часам граматычнае скажэнне ёсць. Ну і потым яго сапраўды вельмі простая яго лексіка такая абмежаваная. І Евангелие Марка мело такой вельмі адметны лёс наогул. Вельмі адметны лёс. Вот я не ведаю, наколькі наогул мы можем всю эту историю распавесці. Але просто вот хотя бы вы себе уявляете, что вот як Евангелие Марка пасля, вот уже, скажем, пасля 4 стагоддзя, калі менавіта гэтыя 4 Евангелия Мацвея, Марка, Лукі і Яна сталіся агульна прынятымі, і яны сталіся кананічнымі, літургічнымі і пачалі ўжывацца ў літургічным хрысціянскім годзе, ў літургічным цыкле, як яны размеркаваліся. Мы цяпер з вами набліжаемся да Вялікадня, так? Усе. Незалежна ад у гэтым годзе у нас 1 тыдзень розніца о Вялікадні. Адным і Вялікадні другім, не будзем дня характарызаваць. То у кожны, незалежна ад таго, якая гэта традыцыя, на Вялікдзень пачынаецца літургічны год. Пачынаецца рухома літургічны, пачынаецца кожны год. Адпаведна, на літургічных дзелях заўсёды чытаецца новы запавет, і он чытаецца вот так вот паступова, адно пасля другога. То есть ёсць звычайна 2 базавыя чытанні. Одно дзеі і пасланні, а одно Евангелие, основное Евангелие. И, значит, вот Вялікдзень – это пункт отлика. Значит, сам Вялікдзень пачынаецца, сам задаецца гэты першы цикл. Вот. И он далей будзе раскручиваться. Далей он будзе вот так вот весь год ісці. Да? Что читается? Какое Евангелие читается на Вялікдзень? Кто ведает? Яна. Завсёды читаецца Яна, завсёды. Наша традыцыя чытаць на розных мовах. Завсёды на Велікодную, на всеночную, там, ці калі на несеночную, ранішнюю, там это уже традыцыя залежыць, это не важно. Але першая велікодная літургія має читання «Енархе енхологос, каетхологос еспростон феон, каетхеон енхологос». На початку було слово, і слово було Бога, і слово було Бог. Це перше слово Євангелія Яна, це перше слово літургічного года. І таким чином, перше Євангеліє, яке читається, це Ян. А за Яном, от як ми вже згадали, за Яном пішов Матвій, за Матвієм пішов Лука, а там пішов Марк. Марк апошні. Значить, це що? А є літургічний год уже розний. Я вже по даті не фіксований, коли довжейший, коли коротейший. Буває, що Марк не вичитується до кінця. Але гэта не істотно. От колькі дочитали, коли літургічний год рано почався, от колькі прочитали, стільки прочитали. Але на Вялікдзень пішов Ян. Обов'язково. Значить, Марк, от поглядіть, у літургічній традиції Марк має апошнє місце. І гэта літургічная традиція, в адрозненні ад кананічнага парадку, яна по-своему иерархичная. То есть вот гэтыя першы, другі, трэці, чацвёрты, яны не выпадковыя, яны иерархичныя по важности, по значности. Значит, Марк займае самую низкую позицию. Так? У каноне, от, традиція була, який парадок, от, коли ви просто адгорніце любую абсолютно Біблію сучасную, любую на любой мове, Матвей, Марк, Лука, Ян. Такий парадок. Вот, это не литургичный порядок, это Матвей, Марк, Лука, Ян. И он базуется на вельми старожитной традиции хронологии.
Тобто вельми старожитна традиція, вона вельми давня, і ви саме зараз прив'язано про це не будете казати, тому що це велика пригожа тема. Верили давным-давно в то, что самое раннее было Евангелие Матфея, за Марк, за Лука, за Илья. Вот, это и Марк, оказывается, сучасная науковая хронология іншая. Сучасная науковая хронология перший Марк. То есть вот эти два меняются вместе. Эти два застаются, які были. Написаны тонны литературы про першинство Марка и першинство Матвея. Особливо американцы вельми любят про першинство Матвея казати. У сучасної наукової хронології, от, коли ми всю одну вімпліху згадаємо, як воно у нас було. Марк. Где-то декада прикладно 60-ті і 70-ті годи, та 60-ті годи. Написано Євангелія Марка. За ним Матвій наступна декада. Тоді Лука наступна декада. І тоді Ян. Апошня декада. Все Павловые послания на этот момент уже были скончены. Самые ранние тексты Нового Заповета – это Павел. Самые поздние тексты Нового Заповета, ось их несколько, які я вот у таблику хотел бы накидать, они могут належать до другого ставца. А наколькі гэта обґрунтавана, сказаць вельмі цяжка. Вот тут вот, коли мы стоим на пытаниях авторства и хронологии и места написания, кто, коли и где написал это Евангелие, то вот по правде сказать, мы просто не ведаем. Вот мы не ведаем. А мы не ведаем ниводного автора, ниводного места написания и ниводной даты написания. Были нават меркаванні, что оно не все написано на чому такі меркаванні бралися, ми так само знаємо, як це говорили, меркаванні бралися тут, що до другого стагоддя ніяких згадок нема навіть їх авторів у християнській літературі. Їх нема. Хоча вот, до другого там і у другим нема. У другим самі ранні згадки, які ми маємо, які будуть цитувати, вони ніякого авторства не дають. Ось. И тому были такие меркования, что это все после 40-го года. Получается, все это оптимальная таблица, хронологичная, это вот такая. А чому Марк раптом оказался першим попереди Матвея? Это были просто уже науковые дослідження, просто анализ тексту, соотносины поміж текстами. И у этих усіх працах стоит одна вельми простая речь. По-перше, Марк самый короткий из усіх. Это все ведают, это вельми легко бачить. Ну, можно, конечно, подумать, что это конспект. Конспект знов-таки, з таких більш повних текстів, але знов-таки це конспект, який викидає отакі речі кшталту, як початок Євангелія Ісуса Христа, який викидається на Боже. Тобто те, що не може бути викинутим, не може бути ніякі основні речі. Так ось, він самий короткий. І амаль весь Марк, амаль весь этот коротенький текст Марка в розному порядку, коли ви його настрижете, так, на епізоди і на фрази, ви його знайдете у Матвея і у Луки. При этом, то есть у Матвея есть, вот глядите, вот есть Марк, так? Вот есть Матвей и Лука. У Матвея есть весь Марк, и у Луки есть весь Марк, амаль весь Марк. И у Яна есть Марк. Ян по-своему рассказывает историю, или Ян на Марка так само вельми добре ссылается. Значит, Марк есть и у Матвея, и у Луки.
Тады у Мацея і у Лукі ёсць яшчэ супольны матэрыял, якога няма у Марка і няма ў Яна. Вот мы его называем кью, немецкое слово квелле, что значит крыница. Вот. Это значит, что Матвей и Лука имели два документы супольные для них. Але при гэтым, этого кью мы не ведаем, але при гэтым у Матвея ёсць яшчэ, вот, у Матвея ёсць вот такі некі матэрыял, якога няма больш ні ў кого, які ёсць толькі у Матвея. І у Лукі ёсць матэрыял, якога няма больш ні ў кого, які толькі ў Лукі. Гэта вот такая вот документарная гіпотэза, гіпотэза документаў, з якіх паўставалі Евангелі. І вот гэтыя тры Евангелі, вот гэтыя першыя тры Евангелі, да, былі названыя синаптычнымі. Чулі гэты тэрмін, так? Они называются синоптики. Это не те синоптики, что нам на дворе хлусят, а синоптики от грецкого слова, от нашей синоптики, так само от этого слова. Сюн разом, это синопсис, это разом бачення, супольное бачення. То есть эти три Евангелия рассказывают, по сути, ту самую историю. А я рассказываю другую историю. Вот эти три Евангелия рассказывают больш-менш у той самой последовности про то, як Ісус пачаў свое служение, про суды, про выказывание. И калі вот уважліва вельмі все три Евангелия почитать, то там здесь прикладно годовое такое, годовая миссия Иисуса, годовое служение. И годовой цикл. И здесь вот, той самой, вот спочатку галилейская история, потом иерусалимская история. И тая самая апеляція спочатку там, до Яна Хрестителя, який от, який перед Ісусом починає там на Йорданській долині пророчить. И тая самая история, вельми подобная история покрыжавання и поховання Ісуса. Ян рассказывает іншую історію, його інша послідовність подій. Многие епізоди, вот які, скажем, есть у Марка, або у Марка і у кого-нибудь їх, вони є так само і у Яна. Але вони стоять не там, де вони би стояли у синоптика. Вони відбуваються в іншому місці, посеред яких інших історію. Відповідно, вони будуть мати кришечку інший флёр завжди, так? Тому що вони у іншій послідовності, вони от якби у іншому досвіді відбуваються. І коли всю цю історію Яна там поглядить, то вона годи на 3 складається, Ісусового служення. Ну, это, конечно, коли мы с вами там поставили себе мету прочитать Евангелие, историчные документы и попробовать обновить это Иисусовое служение, як оно рассказывается, то мы бы тогда вот сапраўды вот разгадывали бы эти загадки. Это вельмі много робилось. З гэтым вельмі много працавали, вельмі много билися, але дзесьці вот, так само от вельмі досыць раннего часу, 3-го стагоддзя, были, конечно, калі уже Евангелии были, вот эти 4 Евангелия были усталяваны, у 4-м стагоддзі уже были вельмі добра усталяваныя, зрабілі за спробу просто рассказать эту цельную историю. Тогда и створить один цельный текст, один последовный текст. Вот сирийский новый заповедь, по сути, так и робился. Это такие абсолютно великий герой, такие библейские Тациан, зробил просто одну цельную историю, она называется Диатесарон. Так само, я думаю, что вы это слово когда-нибудь чули, что значит «праз четырех». Вот, переводится я, конечно же, попробую его одразу транслитеровать. Вот. Это до 5-го стагоддзя там первые ранние сирийские переклады, они все упираются на Диатесарон. И это так само вельмі важная крыніца для тексту.
для пошуку тексту, тому що знову таки от криниці, з яких робив Тація, ми їх не маємо. І от Тація є свідка тих традицій, яких ми фрагментами маємо. Інших традицій фрагментами не маємо ніде. Так само це вельми коштовна криниця. От таким чином Марк, у нашій розкладці, належить до синоптиків. Але у гэтых синоптиках ён займае асобнае месца. Тобто Матвей і Лука – це дійсно ті, які Марка читали, які історію Марка розказують з додатками своїх історій. А Марк розказує просто свою історію. Марк – цельная крыніца. Ці гэта аўтарскі тэкст, ці гэта зноў працаваў з нейкімі крыніцамі, гэтага мы ўжо не ведаем. Таму што вот гэта самае, як мы ў пісьмовай традыцыі глыбей за 4 тысячагоддзя, канец 4 тысячагоддзя нашай эры не ідзем, таксама глыбей за Марка мы не ідзем. Марк это самая глыбіня. Это самый базовый тэкст. Вот. І тады але бачите, от як цікаво. Я вам кажу, що це саме складаний текст, причому саме просто написаний. І от те, що я вам казала про літургічну традицію, це полова. То, що Марк займає саме нижнє ієрархічне місце, займав у церкві, це полова історії. А другая полова історії, що як повстають які-небудь з цієї герезії, як повстають традиції, з якими потім церква змагається, так на Марка і вибираються. І Марк робиться улюбленим текстом у різних то гностичних плинів, то карпократіянів, то там ще чого, а вибираються на Марка. Марк читався вельми уважно. Марк і от поглядіть, це правда, оце текст там, де і сказав, і пішов, і зробив, от таким чином написаний. І от уважливий читач бачить у этом такі, от, скажем так, такі об'єми, такі от некие, вот такі скразняки, яких ні один інший текст не може представити. Це не тому, що він говорить, от поглядіться, все, що говорить Марк, повторяють і Матвій, і Лука. І плюс є ще щось. Але не говорить так. Одночі я прочитала, мені совершенно сподобався цей вираз, що історія, розказана Марком, у виконанні Матвія і Луки і Яна, робиться гетик же пляскатою, як папером, на якої не написано. История, рассказанная Марком, переказанная вот, и раскладенная на інших текстах, она тратит эту свою марковую целость. И Марк здесь вот стал, может, центральным для вивчення, може, от опошню декаду 20-го століття, може, навіть 21-го століття, коли, наприклад, от на великих лінгвістичних симпозіумах, лінгвістичних конференціях, які громадні, які просто велизарні. Ну, завсюди там, от, коли в Новому Заповіті, там синоптики Сабір, Ян Сабір, де досліджуються, там тут синоптики, тут все, хто хоче про їх казати, синоптики. А от, коли я гляжу вже всі опошні годи, Марк іде особливо. Синоптики, Ян, Марк. Тобто, якби Марк вилучається. Особливо на Марка кинулися вельми многі дослідчики. Вельми много повстало нових текстів про Марка. Текстів просто протилеглих по прочитанню. От опошні, які я набула, але от я ще не прочитала, може, поки ми з вами будемо досліджувати, я по ході ще прочитаю, які мене вельми зацікавили, там, які розказує про Марка як, скажем, апологета, будівника Римської імперії. Я такое не потрапляла, але вот подумавши, вот сколько я веду про Марка, сколько я займалася Марком, що і гэта може бути там. Але яно ні до чого не дасть. Це так само ми коли ми там обмірковуємо в групах Марка, редко мені вельми удається, надзвичай редко, я просто рада этой можливості, що ми з вами говорити, що от неких таких вот философских космогоній до політичних памфлетів. А все там самом стилі. Сказав, пішов, і сели, і зробив. От. І причому побачити там ті політичні памфлети треба вміти, тому що Марк, от,
зноў-такі вот уласцівасць Марка, калі вы будете чытаць, паспрабуйце гэта мець проста мець на увазе. Ён нічога не гаварыў простым тэкстам. Наогул. Марк это уникальный, конечно, персонаж, уникальный автор. Уражение такое, что Марк хоча, каб ягонае Евангелие было засталося незразумелым, засталося дзесьці непрачытаным, і каб яго прачыталі толькі тыя, хто прачытаюць. Марк адзін з усіх 4 евангелістаў, хто стварае без часу тыя элітарныя колы. У кого у Иисуса есть, апроч того, что есть 12, еще есть обранная группа, где Иисус конкретно говорит, что вам ведать таямницы, а им остальным там, и там уже инше слово. Там это, вот, у інших синопtikов это по-іншому переигрывается, а Марк вельми докладно делит. Вот есть у Марка уражение такое, что он сапраўды стварае эту градацию доступности. Вот есть некий вот это вот и сказал, и пошел, и на зеленой траве сидели. Вы прочитали, як это як сюжет, так? Вот як сюжет, як історію. Ну супер, все. Буде вам за того добра навука, стягнула руки, і вельмі ви будете щасливі. А тоді, коли у вас певна подрихтовка є, коли у вас певна, скажімо, едукація, коли ви читали Платона, коли ви ведаєте стоїків, традицію стоїків, коли ви ведаєте септуагінту по-єврайську, і коли ви ведаєте септуагінту по-грецьку, вы по-іншому уже читаете. Трав'яте сядзенні на зеленой траве, наприклад, те саме. І ви бачите щось зовсім інше. У тих самих словах. Добре. Супер. Тоді вам щось відкрилося, вам тоді сапраўды нейкі світло стане. Тоді там є ще, коли ви падрыхтаваныя яшчэ больш, ви побачите яшчэ больш. І робиться гэта таким чином, каб не допустить неподрыхтованных далей. Вот как просто вот эту вот некую такую вот сегрегацию читача пробить. И он эту сегрегацию робит постоянно. От первой фразы до конца. От первой фразы до конца Евангелия он, ну, можно сказать, что копая ямы для своего читача, у сподеве, что он туда ввалится. Но не увалился в эту яму, ну молодец. Вот там наперед еще одна яма. Не увалился в другую и до самого конца. И вот все эти 16 разделов мы будем сутыкаться с ямами, какие Марк нам накопал. И мы ось 2000 годов эту яму потрапляем. Польша потрапляє у першу яму, зрозуміло. Дехто перескочив першу яму, потрапляє у другую, а их там безліч. Их там вельми много. Если хочете, это может быть уместно. Другий был образ минного поля. Раз наклав мину, велизарным сказыванием, что все на этих минах оторвутся. А вот кто пройдет поле, тому приз. Кто не ввалится ни в водную яму, тому приз. И вот это так само причина того, что Марк и нелюбимый, и любимый одночасово. Кто увалился в первую яму, той прочитал этой короткий простый текст, цікавейшая история можно почитать у Матвея, и у Луки, и у Яна. Вот они застались у самых первых ямах, які Марк накопал. От, хто пройшов праз гэта, хто праскочыў праз гэта, хто некі там ці побачыў яму і абышоў, ці каму просто пашанцавала, хто прайшоў далей, той побачыў больш. І гэта будзе на кожным узроўні, это будзе пастаянна, это будзе от, ну рэдка калі эпізод не мае в сабе выкапанай ямы. І вот гэтыя ямы у тым ліку могуць быць лінгвістычныя. Вот тое, што это закид Марку, што яго найбольшая грэцкая мова з усіх евангелістаў, частково звязана вот с этим. Потому что коли Марк педагогично ведае грэцкую мову, и коли Марк робит грамматичное искажение, поглядите, вельми важливо, чому він його зробив. Потому что у Марка завсюду есть звышмета. У Марка завсюду есть Иисус. И вот это громадный космос, скажем так. Все, что говорится, все так ці інакше говорится про Иисуса. Это у него грамматичное искажение. Вот.
Марк што яшчэ робіць? Марк придумляе імёны, придумляе геаграфічныя назвы. Придумляе. Ён стварае геаграфію Галілеі, якую мы ведаем цяпер, у якую мы едзем як турысты. Мясціны, якія да Марка не існавалі. А чаму яны не існавалі? Там, што ён придумаў, потому што яны все маюць нейкі сэнс. Потому што кожная назва, кожнае імя у Марка этымалагізуецца. Імёны всіх, вот мы будзем потым пра гэта гаварыць, наколькі зможам. Імёны ўсёй 12-кі. Яны як мінімум маюць двойную этымалогію, семіцкую і грэка-рымскую, а часам і семіцкую, і грэцкую, і лацінскую. А часам, калі семіцкую, будзе гебрайская і арамейская этымалогія. Чаму он іх так паназываў? Таму што гэтыя імёны все штосьці гавораць пра Ісуса. Таму што штосьці ёсць гэты персанаж. Ёсць звыш персанаж. Па сутнасці, не то, што звыш персанаж, ён адзін. Там два персанажа. У Евангелі Марка дзве дзеючыя асобы, не гледзячы там на вялікую колькасць народу, які так крутіцца. І это абсалютна іншае стаўленне да сваіх дзеючых асобаў, як, напрыклад, мы бачым там у Лукі, ці ў Мацвея, ці ў Яна. Асабліва ў Лукі, там сапраўды у яго жывыя персанажы. У яго з персанажаў Лукі вы можаце там і фільмы здымаць, і мультики рабіць, і цэлыя там паэмы пісаць, просто пра тых персанажаў, які згадваць Лука. У Яна таксама такое ёсць. А у Марка не. У Марка персанажы схематычныя. І сэнс гэтых усіх персанажаў вы расказаць пра сваіх двух цэнтральных персанажаў. Або цэнтральная гэта іншая гаворка, мы зараз пра гэта гаварыць не будзем. Але ў яго ёсць адзін, у яго ёсць Ісус, але дзеючых асобаў дзве па сутнасці. Можа вы пабачыце, калі будзеце чытаць, можа не пабачыце, я не ведаю. Но гэта таксама маеце на ўвазе такую. І Марк расказвае сваю гісторыю вельмі канкрэтна для тых, хто ў стане яе чытаць. Таму, конечно, читать Марка это вельмі вялікая складаная задача. Я вам не абяцаю, што мы не падараемся на мінах. Не абяцаю. Але мы, конечно, паспрабуем крыху прайсці эту дарогу. То есть некую мы будем спрабаваць шукаць. Марк яшчэ ставіць маркер. Ён стрэлачкі ставіць, дзе яму абысці, дзе міну абысці. Ставіць. Пабачыць ту стрэлачку, это, в принципе, тое самае, што пабачыць яму. В принципе, тое самае. Ён указальнікі робіць. Ён будуе свой тэкст надзвычай выверана. Гэта не просто нейкі цельны аповед, у якога ёсць завязка, кульмінацыя, развязка. Гэта ёсць тэкст, у якім адначасова все адбываецца як мінімум на двух пластах. Марк бясконца, пастаянна, ледзь не ў кожнай фразе, прынамсі ў кожнай гісторыі, робіць алюзіі на сюды і сюды. Ён, па сутнасці, перапісвае пісанне. Это ввогуле, калі вы вельмі добра пабачыце все маркавыя алюзіі на гебрайскую традыцыю, ці ў грэцкім, ці ў гебрайскім выкананні, вы зразумееце, што это гіпертэкст. Это гіпертэкст, тэкст напісаны паверх тэкста. Але гэта яшчэ гіпертэкст у дачыненні да грэцкай філасофіі. У яго таксама вельмі многа адсылак да Платона, у яго вельмі многа адсылак да стоікаў. І все гэта у гэтых самых простых словах. І такім чынам, адзін слой Марка, які вы можете пабачыць, гэта гіганцкі культурны гіпертэкст. І от глядзіце, як таксама, калі вы чыталі, дзе я пра гэта кажу, што Марк ніколі нічога не гаворыць просто. Он заўсёды гаворыць толькі для тых, хто пабачыць. І таму ён пачынае, што пачатак Евангелія Ісуса Христа, он пачынае словом архе, то Евангелію Ісусу Христу. Архе – гэта адсылка
до септуагінтскага пачатку гебрайскай Бібліі. Потому что гебрайская Библия начинается Берешит, bara Элохим, эт хашамаем, эт хаарец. Вы это на памяти эту фразу, сподіваюся, вивчили. На початку створив небо і землю. У септуагінці це гучить енархе на початку. Так? Септуагінт, гебрайська Біблія у септуагінтському перекладі починається словами енархе на початку. Марк починає словом архе. Архе то новом времени несу Христу. Відповідно, Марк это так само, это вот такая вот, Марк не робит вот таких вот посылок, так, и вот отсюда робятся вот такие вот. Это вот такая вот посылка на Берешит. А Ян, яким, якраз, от Ян не синоптик, Ян слухає Марка лепш, чим Матвій і Лука вельми часто. Ян чує Марка лепш. Ян як починає своє Євангеліє, ми вже згадали. На початку було слово, так? Энархе энголорус. То есть Ян за Марком следом, але у Яна нема вот этой саптильности, так? Вот этой вот жадания все вести под водой, все вести некими скованными плынями. І Ян просто вот, он ще вот робить, що робить Ян? Ян перекладає Марка на чоловічу мову. Чому Євангеліє Яна вважається за саме складане з усіх Євангелій лінгвістично? Тому що він перекладає Марка на чоловічу мову. Матвій і Лука не перекладають Марка. Матвій і Лука просто беруть історії, фрагменти, і створюють свої історії. Ян, одна з задач у Яна – це перекласти Марка на чоловічу мову. І от переклад на чоловічу мову оказався на початку. Марковий початок. Він перекладає на чоловічу мову на початку, тому що на початку ви вже бачите, що це Берешит. Тут уже не побачить немагчыма, ви вже бачите, що от енархе. І тут ви бачите енархе. А Марк просто каже архе. Тому першим словом першу яму Марк копає першим словом. І опроч Яна в эту яму, конечно, все впадають. Ян в эту яму не впадає, Ян пише, тому Ян починає енархе. І от що і Марк вот гэтым займається весь час, вот гэтымі отсылками. Часом гэта отсылки легко побачить, часом не. Вельмі шмат што праходзіць, тому, скажем, даследовать Марка – это одно задовольнение у там, калі вы навуковец, які робяць Марка, потому что, звычайно, чим больше навукоўцаў, тим тяжей што-небудзь сказаць. Так? У Марка 2000 гадоў прайшло, вы можете открывать и открывать и открывать новые речи. Марк дасть магчымасць усім. Марк самое маленькое Евангелие, самое гигантское, громадное поле для разумения. А громадное поле просто вот невымерное, невычерпное. И будує ён свое вот это поле таким чином, что вот, значит, вот один пласт это гипертекст, отсылки, другий пласт не звязаны з гэтым. Другі пласт это менавіта як ён робіць свой тэкст. В этом тэксце все звязано з усім. В гэтым тэксце вам трэба, калі вы читаете тэкст, калі вы не хочаце в яму валіцца, вам трэба памятаць все, што было сказано раней. Марк звязывает, там нема ніводнага там самастойнага якога-небудзь эпізода, ці слова, ці выразу, ці імені. Все зусім звязано. И вы можете просто начать читать Марка вот таким чином с любого места, вот выдрать вот любой фрагмент, с любого. Вот, и вы с него можете это место начинать читать Марка, потому что вы начнете вот тягнуть за ниточки, за ассоциации, за этой внутренней связи, будете крутить, и вы выкрутите все Евангелие. Ніводне слово не стоит просто так. И оно, правда, вот, у лепшем випадку оно написано як партитура музычная. Выверенность абсолютная. Все повторы на своих местах. Все вот эти схованные повторы на своих местах. У горшому випадку як математична формула. Де так само все на своє місце, але яку от, математичну формулу ми з вами, ну я принаймні не дам ради. Прочитати це як математичну формулу. Коли ви дасте його до ради, як партитуру ми прочитати зможемо. З вами, в этом ми можемо. До такой ступені, що, коли, наприклад, от, там, вельми уважливо слухати слово, як він що називає, як що гучить, коли, наприклад, слово уживається двойче у Євангелії,
у розных месцах, то вы уважліва паглядзіце, дзе ён яго ўжываў раней. І вы зразумееце, альбо другі эпізод будзе тлумачыць першы, альбо першы будзе тлумачыць, а нейкім чынам будуць звязаны. Но это простая связь, это просто связь один на один, а может быть связь больше складанная связь, множная связь. Калі в одном эпизоде есть гэтае аднаслове, у другім адно з іх паўтараецца з нейкім іншым словом, а ў трэцім некае іншае, адно з першага, адно з другога і нешта сваё, ну, звяжа, адпаведна, 3 эпизоды. Зразумела, што я маю на увазі? Вельмі все звязано. Все звязано з усім. Вось. Давайте мы зараз скончим, потому что все ж таки 10-я година. Значит, пакуль што мы не будем. Так. Хто такі Марк? Паспрабуйце зрабіць гэта самі. Значит, паспрабуйце, калі ласка, на наступны раз. Мне будзе, дарэчы, калі вы зробіце заданне, то будзе вельмі добра. Знайдзіце, што вы знойдзеце пра аўтарства Марка. Хто такі Марк? Вот это вот пытанне нумар 1. Хто такі Марк? Кім ён быў? Потому что тут ёсць розныя меркаванні, але мы можем з вами докопаться. Это первое задание, другое задание прочитать Евангелие Марка. Просто. Идеально будет, конечно, когда вы его прочитаете от початку и до конца. И вот у этого вот задания конкретно, то, что я сказала, что спробуйте знайти той кавалок, який до Марка не належит. Так? Покуль больше ничего складаного не робите. Просто его прочитайте, просто вот увойдите в эту марковую моноту. Потому что потом эту структуру, складанности, мы в это все пойдем потом. Зараз просто ничего не треба. Мы будем за вами с Марком працевать. Вот, я не ведаю, кольки мы в Google поспеем, потому что, вот, как я себе уявляю, это вельми великая праца прочитать Марка. Это вельми великая праца. Это вельми великий интеллектуальный высыл. От. А ці атрымаем прыз у канцы, ці не атрымаем, я вам не абяцаю. Можа атрымаем, можа не атрымаем. Побачым, колькі у нас, колькі ямаў мы з вами зможам перайсці, колькі тут мінаў мы з вами абыдзем. Вось, і калі мы, конечно, дойдзем до конца, то калі мы з вами дойдзем до конца, то, конечно, нейкі прыз будзе абавязкова ўсім. Вот. Все, наступны раз мы таксама з вами яшчэ пакуль пагаворым пра Марка, про обставины. Вот, я вот маю на увазі такі Марк сам обставины, написание, где писалось, коли писалось, вот это вот все, что не тычется самого текста. Вот мы про это с вами поговорим в наступный раз и почнем, коли отрымается, потому что почнем уже читать. Так? Почнем читать, это будет вельми добро. Значит, у кого Библии с собой носите, те электронные, те живые, если хочете. Вот, есть... А які ви пораєте переклад? Там Сьомухи чи Чернявський? Абсолютно здорово, все кепські. Самый лепший переклад, ось, видать, самый ранний, это где Малеевский, Луцкевичевский. Вот, это, видать, самый лепший. Там будет, что тычется, там мова не сучасная, там мова все-таки 20-30-х годов, але она добрая, хорошая, и переклад, видать, найлепший. На мою думку, текстуальный найлепший, хоть он и старейший. Добре, коли у нас будуть різні переклади, коли будуть, от, хтось прочитав одну, хтось другой, тому що от, коли хто-небудь по-грецьку читає, то буде ще ліпше. Читайте по-грецьку, то по-ангельську. Вельми добре читайте по-ангельську, море варіанту. По-ангельську беріться любую, беріться New Revised Standard Version, беріться New International, беріться New Jerusalem. Берите, ну, их много, их ангельских там, ну, с десяток здесь таких хороших перекладов. Французские добрые переклады, перекладов много, любые переклады читайте, мне все равно. Вот и про это я просто хочу конкретно про это сказать, это выдание, то есть это самое раннее, вертаемся, вот завершаем, чтобы мы почали с перекладов белорусских Библии, єврейські. Білоруські переклади Біблії у 20 стагоддзі пачаліся з Нового Заповіту і Псальму. Першие выдания зроблены ў 31 годзе. Правда, самые ранние переклады, не были надрукаваны, они и ранее были. Они были там и 7-го года, и 5-го года. Вот. Але 31 года это коллективная вельмі добрая праца. Это Лукаш Куцмалей и ягоная жонка Серафіма Кішка, з магнатскага роду Кішак. Вось, при тым, што гэта нібыта прайшло праз Антона Луцкевіча і віленскую беларускую супольнасць. Псальмы вам не трэба тут, але это уже іншая
гаспадарыні Розенберг пераклад. І гэта, на мою думку, лепшы пераклад. Другі беларускі пераклад ад 39 год, это нашага прыгожага вельмі нейраўца Вінцэнта Гандлеўскага. І калі вы што, любы пераклад такі знойдзеце. Вот што тычыцца канкрэтна гэтага, вот это выданне 91 года, оно 31 года, оно выдавалася ў 48 годзе ў Лондоне, перавыдавалася, таму што было мюнхенскае перавыданне, гэта перавыданне менскае 91 года. Біблійнае таварыства, іх яшчэ некалькі штук ёсць у прыродзе, вы іх, калі хочаце, можаце нават намыць вот гэтыя. Но гэта вы мне асобна скажыце, калі хочаце, таму што там можна будзе з маёй зніжкай набыць менш, чым вам так. Хаця іх практычна вельмі мала, тому што яны, конечно, разбегліся, разляцеліся, і яны нават вот гэтых новых выданнях было 2. Вот, таму, калі гэта хочаце, зараз мне скажаце, это мы тады дамовімся. Не, а я буду вот одну такую книжку с собой брать, как у кого нема там, я кому не выдавать, и так постарайтесь свои. А скажите, а что с Платоном вспоминать, чтобы зразумець Марка? Потому что Платона так само шмат. Платона так само шмат. Так само ёсць даследаванні Платона Марка. Много даследаванняў. Матимея, конечно. Матимея, его там просто такая нахабная способность. Одна абсолютно нахабная, такая просто вот, ну таки это одна из самых глубоких ям Марка. Это способность Матимея. Вот, стойков много. Вот, Платон его идея проходит. Там вельмі шмат што. Мы потом вот это, што тычыцца гіпертекстуальнасці, зноў-такі, вот што зможам, мы паспрабуем паглядзець. Але я вам не абяцаю, што мы паглядзім. Я толькі абяцаю, што штосьці, што мы просто, вот, што мы з вами смак Марка мы адчуем. Вот это напэўна, вот это я вам могу абяцаць, што смак Марка мы адчуем. Што мы яго зразумеем, што мы вот сапраўды вот весь во всёй сваёй грандыёзнасці прачытаем, гэтага я вам не могу абяцаць. Вот это будет вельмі много залежать от вас. Я вельмі спадзяюся, что мы все, кто будем читать, мы все его вельмі полюбим, этот текст. Текст абсолютно грандиозный, текст фантастичный, с моего пункту зрения.